Sýsti Gissur, keyrðu að kött? Ég man ekki að gera það. Ógeðslegt. Það var bara að snúast í hringi. Eftir dekkir og búið svo hún að kjá því. Það var bara að væri þess sko. Keyrðu að kött. Það var auðvitað sko. Róbert. Alltaf svona þegar ég gekk hérna inn. Takk ég korn. Já, ég skil því. All that, you know, I'm just like, you get your all on my balls.